Buat beli rokok, buat temen-temen nih yang PJ bisnis. Pak RW, saya minta tolong, Pak RW. Lu tolong-tolong aja. Ucapin salam kayak dulu. Iya, Pak RW, maaf. Assalamualaikum, Pak RW. Nah, begitu dong. Itu baru namanya orang muslim. Ya, Pak RW, tapi jawab salam saya dong. Iya, gue lupa. Waalaikumsalam. Nah, cakep kalau begitu, Pak RW. Cakep-cakep aja lo. Gua tahu lo ada maunya. Iya, Pak RW. Iya, lu mau minta tolong apa sama gua lo? Pak RW, pinjam duit 300. Saya lagi udak-udak orang nih, Pak RW. Udak-udak orang. Gue jadi nggak tega ngeliat lo. Iya, Pak RW, tolongin saya, Pak RW. Udah nih, gua kasih nih, pinjem nih 300 nih. Tapi lu jangan lama-lama kembalinya ya. Ya, Pak RW, makasih. Nah, ada-ada aja lagi si Boyer. Gue juga lagi perlu buat lain-lain ini. Ini nomor kemana ya? Perasaan gue nyimpen, hilang lagi, bahaya. Iya, Pak RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RW, saya mau ada urusan sama Pak RW. Ada urusan apa, Lim? Lu tiba-tiba nyonyol aja. Jangan pura-pura nggak tahu, Pak RW. Wah, makin orang jelas, Lim. Urusannya apa sih sebenarnya? Saya mau minta duit si Boyor, katanya dititipin sama Pak RW. Boyor nitipin duit sama saya. Saya nagih sama Pak RW. Wah, makin nggak jelas, Lim. Boyor punya utang sama saya. Tapi Pak RW katanya punya utang sama si Boyor, makanya saya nagih ke Pak RW. Ah, kacau dah ini urusan kacau. Justru barusan Boyor tuh minjem sama gua. Tapi saya dikejar sama Boyor nih, Pak RW. Bisa jadi. Oh, saya sana dari Boyor. Oke, cari. Ada apaan, Pak RW? Gua ketipu, Bran. Ketipu. Ketipu, Pak RW. Ketipu sama siapa? Itu teman kecil lo. Teman kecil saya, Pak RW. Perasaan teman kecil saya nggak ada yang bandel, Pak RW. Dia waktu kecil mah nggak bandel. Sekarang udah gede dia bandel. Apa sih, Pak RW? Kan teman saya banyak, Pak RW. Kalau orang sini sebutin siapa dia? Si Boyor, Bran. Si Boyor, Pak RW. Emang dia nipu kenapa? Dia pinjam duit sama gua 300. Nah, katanya dia, gua minjem duit sama dia. Nah, si Salim nagih sama gua. Lah, kok jadi urusan sama Salim? Emang si Salim urusannya apa sama si Boyor? Boyor punya utang sama Salim. Kata si Boyor, Salim itu suruh nagih sama gua. Oh, Pak RW jadi ketipu tuh sama si Boyor. Lagi udah tua masih ketipu aja sih. Ya, namanya gua kagak tahu. Saya juga, Pak RW, lagi nyari si Boyor nih. Udah 2 hari. Lalu kenapa nyari-nyariin si Boyor udah 2 hari? Pak RW, bisa juga dipinjam sama dia, belum balik-balik nih. Lu tadi ngatain gua ketipu udah tua. Lalu sendiri ketipu sama temen lu sendiri. Kalau Pak RW kagak cerita, saya juga kagak tahu nih kalau saya dibohongin juga. Ya, terus lu gimana? Saya kudu cari tuh Pak RW si Boyor. Soalnya duit itu buat nyawer, Pak RW. Yaudah, gua cari. Ntar kalau ketemu bilangin gua ya. Pak RW, saya nyari si Boyor dulu ya. Ya.